Зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аиуазаара аԥшӡа Уадлабра ақыҭа аргылара иалагеит хымз раԥхьа. Аусурақәа мҩаԥысуеит Урыстәылатәи Афедерациаҿы аус зуа апрограмма «Альготтә кредит» ахархәарала. Араҟа имҩаԥыргараны иҟоу аргыларақәа 50% рҟынӡа инаргахьеит. Анаплак аиҳабы Баҭал Ӡаԥшьба Дмитри Вольвач изеиҭеиҳәеит ԥхьаҟатәи рыгәҭакқәа. Иазгәеиҭеит, азауад аусура иалагараны ишыҟоу ҳазҭоу ашықәс абҵарамзазы. Араҟа аусуразы алшара роуеит 35-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра, урҭ реиҳараҩык аҭыԥантәи анхацәа ракәхоит. Азауад алшара амазаауеит уахыки-ҽнаки ирылагӡаны 20 тонна рҟынӡа аалыҵ аҭыжьразы. Ашә ахарҵәы, ахәша, аиогурт уҳәа араҟа иҭрыжьуеит хкы рацәала ахшхарҵәы иалырхуа аалыҵ. Иазгәаҭатәуп аалыҵ злырхуа аӡа аиҳарак Белоруссиантәи ишааргало. Избанзар, уаҟа иара ахаҭабзиара акыр иҳаракуп. Иара убасгьы ахархәара азухоит аҭыԥантәи анхацәа рҿы иаархәо ахшгьы. Вот у нас идёт сейчас основная стройка, вот на этой площадке у нас она находится. Мы где-то уже вот процентов 50-60 как бы мы постройки как бы закончили. Готовность, да. Уже вот осталось в основном такая вот эту площадку заливать, и они уже быстро будут собирать уже основное производство. Вот на такой стадии мы находимся. Мы здесь будем молоко, сыр, мацони, йогурты, вот сливки. Вот эти вот все будем образцы. Ну, оборудование планируете устанавливать уже, наверное, где-нибудь в августе или раньше? Мы как бы всё хотим уже с 15 июля. Нам строители обещают, что 15 июля они уже зальют площадку, и уже к концу июля у нас уже приезжают монтажники и будут собирать всё оборудование. Дмитри Вольвач иазгәеиҭеит анаплакы аԥхьаҟагьы ахаҵгылара шаиуа атәы. Иҭрыжьуа аалыҵ акәзар, Урыстәылатәи Афедерациаҿы аҭиразы алшарақәа аԥҵатәуп. Уи азы иара ахаҭабзиара шьақәзыргыло алабораториа аԥхьаҟа еиҿыркаауеит азауад ахыбраҿы. Сама идея хорошая, да, и 35 человек это у вас здесь среднесписочный будет работать, я думаю, тоже для населённого пункта тоже важно. Очень важно. Наверное, здесь будете брать на работу, обучать, и люди будут иметь занятость в хорошем современном предприятии, предприятии, да, на хорошей технике современной работать, да. Выпускать пищевую продукцию. Для людей это большое подспорье. Ну и, конечно, вопрос потом, наверное, вывода на внешние рынки, да, то есть понятно, что 20 тонн вы будете перерабатывать, наверное, внутренний рынок вы быстро перекроете, наверное, надо думать об экспорте, наверное, надо где-то заходить в российские какие-то сети, бренд продвигать. Ну, я думаю, будем уже совместными усилиями, когда первую продукцию попробуем, да, и будем совместными усилиями помогать вам, потому что, мне кажется, здесь вопросы окупаемости этого проекта тоже очень важны. Потому что любое пищевое производство, оно сложное, оно сложное, рентабельность низкая, затраты большие, поэтому нужно будет, конечно, здесь очень-очень-очень внимательно над каждой стадией думать, работать. Дмитри Вольвач иара убасгьы иазгәеиҭеит аԥхьаҟа ишазхәыцтәу ахатәы арахә ааӡарҭатә ферма аԥҵара. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Инал Ҟәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.